Witam Was pięknie, Rostomili. Dziś wam wyrządzę o tym, jak Francek z Młyna podzielił kaczycę. Jonek Kula ze Zogrodników bywał w Małych Kończycach, pospołu ze swoją familią w małej chałupce, ganz przy szutrowej ceście, co ona kludziła do Zybrzydowic. Jego baba Halina przeogromnie rada chowała kaczyce, a miała ich dycki 300, a i 400. Dycki sedowała pozór, kany kaczyca nosi wajca, a jak na nich siadła, to potem miała małe, a tak furt dokoła cały rok. Tuż familia każdą drugą niedzielę miała na obiad kaczycę, ale dycki z Kyrstego były kurowody, bo kaczyca była jedna, a kulów było 6. Foter, mama, 2 cery, a 2 synków. Kiejsi hańdowni ludzie jodali mieni mięsa jako terazy. Jak Kulino wyciągła kaczycę z trąby, to ją pokroła, a każdy dostał inny kąszczek, ale za to ziemnioków już każdy dostał wiele chciał, bo mama ich dycki naważyli wielkucny garniec. Co drugą niedzielę był u kulów krawal, bo się nie poradzili dorządzić, kto mo dostać jaki mięso. Każdy chciał to najlepsze, a co by go było kupa. Jednego razu w niedzielę Jonek się nasmolił, a po kościele się stawił do aryndy, co ona stoła wedle krzyżówki w postrzodku Małych Kończyc. To była ta niedziela, kiedy jego baba miała już kaczycę wrażoną do trąby, a woniało nią po całych zogrodnikach. W aryndzie siedzieli chłopi, a byli między nimi Francek, który robił we młynie. Choć to był obyczajny haśnik, to jednako się prawiło, że głowę miał jako radio, bo bez mala czytał godnie książek, co ich pojczował od pruchińskiego faroża. Potem to, co w nich wyczytał, poradził fest dobrze zapamiętać, a dycki jak trzeba było, to se to umiał wartko wspomnieć. Tuż z Kyrstego ludzie go mieli w zocy, a rządzili, że to nima możne, że oto takowny człowiek, kiedy nigdzie nie chodził do szkoły, taki roztomańte wieca wie, tuż prawiło się na Francka, że on je na ozajst filozof. Kiej Francek uwidział, że Jonek siedzi cały okorany, przyszedł ku niemu, a dozwiedział się o wszystkich kurowodach, co ich moddycki Jonkowa baba co drugą niedzielę, jak mo podzielić jedną kaczycę na 6 ludzi. Francek dźwignął kłobuk, poszkrobał się po czepani, podziwał się ku oknu, a Żygionkowi, że go coś ich napadło, a już wie, jako mu pomóc. Tuż dobre, gazda wziął Francka, a szli ku zogrodnikom. Kany już woniało kaczycą, co ją Kulino wraziła do trąby. Niż się upiekła, to chłopi se siedli pod jabłonką, a wypili se po piwie, co go Jonek miał dycki schowane w corku w piwnicy. Familia siadła ku stole, a Francek pospołu z nimi. Kozą se dać nóż, a zaczął kroć kaczycę. Najprzód urznął jedno klepeto, dał go na talerz gazdowi, a prawi: na gazdo, wy dostaniecie klepeto, bo podobnie jako kaczyca na nim stoi, tak cała chałupa a familia stoi na was, bo wy musicie zganiać grejcary, a się starać, co by żadnemu nic nie chybiało. Potem urznął chyrtuń, dał go na talerz gaździnej, a prawi: wy, gaździnko, dostaniecie oto ten chyrtuń, bo głowa familie to je gazda, ale wiele razy je tak, że tą głową musicie regirować, podobnie jako chyrtuń kręci głową kaczycy, jako iny chce. Potem urznął 2 większe kąski mięsa z piersi, dał ich synkom, a prawi: syncy, wy musicie wartko rosnąć, co byście pomagali fotrowi, tuż z Kyrstego dostaniecie mięsa kapkę więcej. Potem urznął lotka, dał ich na talerz dziołchom, a prawi: wy, dziołuszki, mocie oto po lotku, bo tak jako kaczyca mo ty lotka, co by furkać, tak samo wy, kiejsi wyfurkniecie z gniazda, a pójdziecie każdo za swoimi chłopami. Tuż wszyscy byli radzi. Choć jedni mieli więcej, a drudzy mniej, to jednako każdy dostał tela, wiele się mu patrzyło. Na koniec stanął gazda, a prawi: przeogromnie ci dziękuję, Francku, bo żeś to podzielił tak, że teraz wszyscy już będą wiedzieć, co mają z kaczycy dostać. Zbyło jeszcze jedno klepeto, joci godową, bo żeś tukaj kuną przyszł,
jako kaczyca wędruje po placu. Jak już Francek się oblykał, to mu gazda wraził do kapsy pół litra dobrej gorzołki, a gaździno mu narychtowała połówkę chleba, buchty, kąsek szpyrki, a porę kąsków wursztu. Od tego czasu, jak Kulino piekła kaczycę, to w chałupie już nie było więcej krawalu. Rostomili, dziękuję za posłuchanie. Macie taki dwa obrazki kole mojej głowy. Jeden obrazek to je pytka, co byście subskrybowali mój kanał, a drugi obrazek to je taki film, co on się wam może spodobać, a na kiedy was pięknie pozywam. Miejcie się dobrze. Wszystkiego dobrego.